Jumpa lagi dengan saya Hemri Danun. Di sini saya akan mencoba berbagi tentang mengobati burung yang batuk dan gig. Harap disimak videonya dari awal sampai akhir supaya kita tidak kehilangan momen bagaimana cara merawatnya, pantangannya apa, dan apa yang harus kita berikan ke burung ini, seperti itu ya. Nah, yang saya utarakan ini nanti berikut dengan bukti-buktinya, dengan fakta yang ada, tidak kita tambahi dan tidak kita kurangi. Kita cuma bisa berusaha semaksimal mungkin agar burung kita bisa terselamatkan. Walaupun semua itu yang memiliki hidup adalah Tuhan Yang Maha Esa, tetapi ini adalah salah satu ikhtiar kita. Semoga dengan cara ini burung Anda bisa sembuh, gitu ya. Kita buka aja langsung. Ini adalah testimoni dari Mas Jaka Nuryanto. Kita buka di awal ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, selamat malam. Udah 3 hari, sekarang makin sering gig. Jadi burung ini sudah 3 hari sakit. Maksudnya seperti itu. Jadi seperti ini ya, burung yang batuk dan gig ini. Burung batuk dan gig ini sangat berbahaya kalau kita salah hal dalam pola rawatannya. Nah, ini burung batuknya seperti ini. Seperti itu ya, burung batuknya awalan. Mas, gimana solusi burung saya seperti ini? Burung kondisi lagi dorong ekor habis mabung. Nah, ini adalah jawaban saya adalah bahwa ini adalah infeksi sal nafas. Sudah diobati apa, Mas? Pakai Terafit tapi masih tetap belum ada perubahan. Memang untuk kasus burung seperti ini, jika burung Anda mengalami batuk, mendingan jangan sembarangan memberikan obat. Kalau kita sembarangan memberikan obat, misalkan sekarang sakit ya, kemudian kita berikan obat, misalkan obat A, dia sebetulnya obat ini nggak bagus, kemudian ganti lagi obat B, kemudian ganti lagi obat C, dan itu akan membuat proses penyembuhan ke depannya akan semakin sulit. Nah, burung ini sudah diberikan Terafit gitu ya, baru 3 hari. Terus saya jawab, masih mau melanjutkan dengan Terafit atau mau dengan jenis obat lain gitu ya. Mohon solusinya. Pakai Terafit belum ada perubahan. Kemudian saya tanya, Masnya dapat nomor saya dari mana? Lihat konten-kontennya, Mas. Kayaknya manjur banget tuh karena biotiknya. Pengen testimoni, mudah-mudahan cocok. Nah, kalau untuk testimoni sebetulnya yang sembuh dengan obat kanabiotik ini banyak yang sembuh. Jadi persentase kesembuhannya itu tinggi daripada kematian. Tidak bisa dipungkiri bahwa penyakit ini memang sangat berbahaya, apalagi sudah terlambat gitu ya. Kalau sudah terlambat dan infeksinya udah kemana-mana, bisa ke paru-paru, kemudian bisa ke pencernaan, dan terjadi penyakit yang kompleks, itu akan semakin sulit untuk disembuhkan. Jadi ini juga testimoni gitu ya. Nah, burung ini sudah sakit kisaran 5 harian. Jadi kalau bisa dikirim ke Pangandaran Barat bisa gak, dia bilang gitu. Kemudian saya jawab seperti ini. Iya, Mas, itu infeksi ini itu
bisa terjadi dengan sangat cepat sekali ya Mas ya. Jadi burung yang ada yang sudah 1 bulan bisa sembuh, yang sudah 1 minggu sakit bisa sembuh. Tapi itu nggak bisa dijadikan pegangan, karena kita nggak tahu infeksinya ini sudah menjalar sampai kemana. Makanya pengobatan dengan obat-obatan yang memang seperti terapi, tetaklor, super N, seperti itu, kalau itu diterus-teruskan, itu akan menyebabkan resisten. Resisten itu adalah pengebalan bakteri itu sendiri. Jadi nanti dia akan kebal terhadap antibiotik lain, Mas. Jadi semakin susah untuk menyembuhkan burung ini kalau dia terjadi resisten. Dan ciri-ciri burung resisten itu nggak bisa kita kenali. Cuman kalau kita obati itu serasa obat ini nggak mempan, Mas. Nah, kalau Masnya mau menggunakan kanabiotik, baiknya burung itu hentikan pengobatannya dengan obat-obatan jenis lain. Netralkan dulu, paling tidak 1-2 hari sambil nunggu obatnya. Walaupun burung batuk kita tutup mata, tutup telinga, kasih makan saja jangkrik, kemudian kroto boleh, jangan pakai UK, jangan pakai UH, kemudian air minumnya kasih larutan, itu saja. Kemudian burungnya jangan dijemur, jangan diembun, jangan dimandikan, sambil menunggu obat itu datang. Cuman itu Mas yang bisa dilakukan. Jadi nanti kita lihat prosesnya dengan kanabiotik dia bisa sembuh apa tidak. Tapi kalau memang burung-burung yang seperti ini kalau sudah terlambat, saya pastikan ini sebetulnya sudah terlambat. Biasanya nanti kalau dia pakai kanabiotik nanti dia pasti menyisakan serak. Seraknya masih belum hilang. Tapi kalau baru 1 hari, 2 hari gitu Mas, dan belum dikasih obat apa-apa, langsung dikasih kanabiotik, itu nanti bisa hilang total. Sampai serak-seraknya itu bisa hilang, bisa dikatakan hilang. Tapi kalau sudah terlambat, nanti biasanya menyisakan serak, karena infeksi ini merusak di pernapasan sel bagian bawah. Jadinya butuh proses kesabaran ya Mas ya. Jadi untuk mengobati batuk burung seperti ini, batuk seperti ini, itu yang terutama adalah menghilangkan batuk dan gignya dulu. Untuk seraknya itu dipikir ke belakangan saja. Jadi hilangkan batuknya karena sifatnya yang membunuh itu adalah batuknya. Oke, jadi itu penjelasan saya ya. Saya utarakan lagi bahwa burung yang kena batuk ini pantangannya nggak boleh dijemur, karena sifat peradangannya akan semakin meluas. Dan bakteri ini tidak boleh kena penjemuran panas. Itu akan mempercepat itu proses infeksinya. Kemudian nggak boleh dimandikan dulu ataupun diembunkan dulu, karena burung kalau dia kedinginan itu juga bisa membuat ngedrop burungnya. Makanya stop embun, stop mandi, dan stop jemur. Cara pemasannya gimana, harganya berapa, sama ongkir ke Pangandarannya Mas. Obat-obatan ini ada di Bukalapak, Tokopedia, Shopee, Lazada. Di sana ada, nanti di deskripsi itu ada linknya. Itu recommended, saya pastikan asli kalau beli di link yang saya berikan, karena itu adalah toko-toko resmi yang ngambil obatnya langsung ke klinik gitu ya. Lewat Masnya aja biar cepet, gak usah ribet lagi download aplikasi. Oke, akhirnya kita Masnya ini ngambil kanabiotik. Iya Mas, yang penting cepet datangnya obatnya. Kasihan burung gacoannya. Masih dari Jogja ya Mas. Kebetulan adik ada yang kuliah di Jogja, besok pagi mau pulang OTW ke Pangandaran.
saya langsung ke adik saya aja, suruh belikan biar cepet. Siap mas, sama aja toh. Kemudian cara penggunaannya cuman diteteskan ke air larutan aja ya mas ya. Oh tidak mas, jadi gini, lewat media EF sehari 3 kali. Kalau sudah bagus, makan lewat media EF obatnya, tak perlu di air minum. Jadi penggunaannya begini, penggunaan obat ini untuk burung yang lagi sakit, berikan sehari 3 kali. Sehari 3 kali itu masing-masing pagi 5 tetes yang dioleskan ke jangkriknya, ke badan jangkriknya ya. Kemudian siangnya 5 tetes, kemudian sorenya 5 tetes. Berikan selama 3 hari. Kemudian kalau burung sudah nggak batuk, boleh nanti pemberiannya jadi kita kurangi dosisnya sehari 2 kali saja. Nah, untuk di air minum perlu tidak kita berikan obat ini. Jadi kalau di air minum itu kalau burungnya sudah makan obatnya lewat EF itu bagus, di air minum nggak usah diberikan. Tapi kalau memang burungnya makannya itu obat ini kurang bagus, ya kita berikan di air minum gitu ya. Di air minum 5 tetes cukup. Nah ini masnya ternyata belinya bukan lewat saya, tapi lewat link dari Shopee ya. Maksimal berapa hari mas pemberiannya? Ini saya sudah pakai 3 hari. Ada proses mas? Iya, maksimal berapa hari 5 hari ya mas ya. Oh masih mas, padahal 3 hari, sehari 3 kali pakainya pagi siang sore. Kicknya durasinya berkurang, masih Nah nanti kalau sudah 5 hari pengobatan berhenti dulu, apa lanjut sampai sembuh. Nah ini kan ada ya, karena burung ini memang sudah 3 hari sakit, dia sudah diberikan terafit, kemudian masih menunggu obat ini datang. Otomatis kan infeksi ini berjalan sudah kisaran 1 minggu ya. Itu akan semakin lama pengobatannya. Jadi pengobatan sudah diberikan selama 5 hari, akhirnya burungnya masih ada batuknya. Jadi selama 5 hari penggunaan, kicknya masih sering, kotorannya masih hitam, belum mau makan pur, cuman perubahannya burung mulai aktif. Nah di situ burungnya mulai aktif tapi batuknya masih ada. Itu proses pemberian obat selama 5 hari ya. Oke mas, lanjut sampai 5 hari ya, jangan dikasih UK ya. Oke makasih info dan sarannya. Cik-ciknya masih, tapi udah ada respon bunyi, senajan masih pelan bose. Lumayan mas, nikmati prosesnya. Ini burungnya. Nah burungnya kan masih pelan ya. Jadi waktu diberikan selama 5 hari itu burungnya masih pelan, suaranya masih pelan. Lumayan mas, nikmati prosesnya. Udah 5 hari pemberian, di stop dulu apa gimana perkembangan bagaimana batuk kicknya? Kicknya masih ada tetap, masih sering. Ngiriwek mah udah bagus, cuman kalau mau bunyi ngeplong langsung batuk. Ini diberikan 5 hari ya, maka masih sering batuknya, maksud saya masih cuman agak mendingan dari sebelumnya. Jadi sudah ada perubahan ya setelah diberikan obat 5 hari. Besok kasih di air minum saja sehari ya, EF nya jangan dioles. Hari berikutnya berikan lagi melalui EF nya.
Di air larutan berapa tetes, Bu? 5 tetes. Air biasa saja. Oh, pengobatannya berarti berlanjut. Lanjut dulu saja, Mas, karena masih ada batuknya. Jadi obat ini sebetulnya kalau untuk kondisi burung sakit seperti ini boleh diberikan selama 10 hari maksimal tanpa jeda, aman, nggak apa masalah. Jadi masnya ini waktu 5 hari, di hari ke-6 dia tak suruh ngasih di air minum saja 1 hari. Jadi EF-nya itu tanpa obat. Kemudian setelah itu baru EF-nya kita berikan obat lagi di hari berikutnya gitu ya. Nah, oke, kalau kicknya udah hilang berarti berhenti pemakaiannya, Hu. Enggak juga, Mas, pemberian obat maksimal 10 hari kok, Mas. Oke, besok sekali aja pemberian di air minum, apa sama sehari 3 tetes. Ya, Mas, sehari sekali saja 5 tetes ya, Mas. 24 jam buang dan ganti air minumnya, maksud saya seperti itu. Oke, Hu, selanjutnya berarti yang dikasih di media EF 4 hari lagi ya, Hu. Sama sehari 3 kali pemberian. 5 hari, Mas. Oke, terima kasih instruksinya. Cekrekannya masih kurang bagus ya. Cekrekannya masih apa itu? Nggak sehat. Terus saya bilang nggak usah dimasterin dulu, Mas, biar istirahat, fokus di sakitnya. Ini penyakit bukan penyakit kaleng-kaleng loh, Mas, risiko kematian tinggi. Ada trotolan bose di kamar sebelah lagi ngemaster trotolan, di kotoran juga udah 2 hari makan pur. Nah, ini adalah sekarang hari terakhir pemberian Hu, masih ada cekik-cekiknya, cuman udah kena dihitung, udah jarang banget. Dalam sehari ngeriwik juga udah rajin, masih wiplong. Oke, Mas, semoga semakin membaik. Jadi di video ini apa itu, burungnya sudah, kicknya sudah jarang sekali ya. Kita buka ini. Jadi burungnya sudah, batuknya mulai berkurang. Amin, amin, amin. Udah kelihatan sehat, gak muyung. Aku udah seneng, Hu. Besok dikasih di air minum ya, Hu, untuk terakhir kalinya. Iya, nanti berikan lagi di EF-nya setelah itu. Oh, sampai habis obatnya, sampai obatnya selesai habis. Coba sehari 2 kali, Mas, nanti. Oh iya, Hu, terima. Akhirnya hari ini tanggal 6 berapa ini? Hari ini tanggal berapa ya sekarang ya? 19 April ya. Mas ini ngabari, terima kasih karena biotik. Sungguh tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Batuknya udah total, Om, alhamdulillah. Batuknya udah total, Om, alhamdulillah. Cuman volumenya belum maksimal. Kita buka ya. Sudah bagus ya. Teriakannya udah sehat.
suarana. Burungnya sudah, faktornya udah ada. Saya lihat burungnya sudah sehat ya ini ya. Oke, batuknya udah total Om, alhamdulillah, cuman volumenya belum maksimal. Perlahan Mas, nanti juga pulih. Berikan kanabiotik lewat air minum saja bisa Mas. Amin amin, mudah-mudahan cepat kembali ke performnya Om. Optimis Mas. Sudah saya stop kanabiotiknya, pemberiannya tinggal sedikit juga kanabiotiknya. Banyak event-event besar di depan mata, mudah-mudahan bisa stabil kembali. Kalau begitu batuk langsung diberikan kanabiotik, tidak akan menyisakan serak Mas, dan penyembuhan begitu cepat. Iya Om, pas 7 hari pemberian udah gak kepantau batuknya, tapi saya berikan sampai 10 hari. Udah sehat seperti ini juga sudah syukur alhamdulillah. Sekali lagi, semoga kanabiotik makin berjaya, manfaatnya luar biasa. Jadi ini adalah testimoni dari teman-teman yang menggunakan kanabiotik. Jadi banyak sekali yang sebenarnya udah sembuh. Saya upload ini supaya saya bisa memberikan faktanya, buktinya, supaya teman-teman para kicomania yang sekarang burungnya lagi sakit dan mencari obat tidak tergiur dengan iklan yang memang obat itu tidak recommended. Nah, kanabiotik ini perbedaan dengan obat-obat yang lainnya ini, kanabiotik memang dibuat khusus untuk sal pernapasan. Jadi ini sifatnya adalah sifatnya khusus obat ini. Jadi dia tidak bisa menyembuhkan bermacam-macam penyakit, cuman untuk batuk dan gig. Jadi untuk penyakit seperti ini adalah penyakit berbahaya sekali lagi. Tapi saya bisa meyakinkan, karena pengalaman saya pribadi, kalau kita sudah menyediakan obat kanabiotik di rumah, sewaktu-waktu burung kita itu batuk, begitu batuk, sehari 2 hari gitu langsung diberikan kanabiotik, burung itu cepat sekali sembuhnya dan tidak menyisakan serak. Biasanya seperti itu yang saya alami. Jadi ini memang obat recommended sekali. Situasi sekarang ini banyak sekali teman-teman yang burungnya pada sakit, batuk dan gig, tiba-tiba serak, tiba-tiba hilang suara seperti itu. Jadi recommended sekali, nggak usah ragu, boleh dicoba obat ini. Ini ikhtiar kita. Semoga Tuhan memberkati dan burung kita lewat perantara obat ini jadi sembuh. Terima kasih sebelumnya. Sukses selalu buat kawan-kawan semuanya. Terima kasih.